Роман тата Михаил Архиповсем операци хыҫҫӑн вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗри кӗнеке вулать, тепри телефонпа тӗрлӗ халап пӑхать. Тинех ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ теҫҫӗ вӗсем. Сыватмӑшран кӑларасса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ҫуралсанах урологсем вӗсен шӑк кӑмпи тӗрӗс мар ӗҫленине ҫирӗплетнӗ, операци тума сӗннӗ. Ача садне ҫӳрекен Мишӑна ҫӑмӑлах пулман. Пӗрмай саппас тумтир чикме тивнӗ. Шкулта ӑс пухакан Ромӑн та физкультура урокӗнче сикме, йывӑр йӑтма юраман. Халӗ тӗрлӗ йывӑрлӑх хыҫа юлнӑ тесен те юрать. Вӗсен амӑшӗ Ирина операци сиплев тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесе кӗл тӑвать. Мускавран килнӗ тухтӑра Олег Шмырова тав туса пӗтереймест. Вӑл Чӑваш Енре эрнипех ӑсталӑх класӗсем ирттерет. Пирӗн республикӑна вӗсем 2017-мӗш ҫултанпа ҫулталӑка икӗ хутчен килеҫҫӗ. Хальхинче питӗ нумай операци, 15 ытла операци, 15-16 пулать вот. Ҫак эрне хушшинче? Эрне хушшинче. Операци сӗтелӗ ҫинче Варвара выртать. Вӑл ҫак ҫут тӗнчене килнӗренпе пӗр уйӑх та 3 кун. Пӳри чирлӗ пулнипе ӑна васкавлӑ операци турӗҫ. Мускав тухтӑрне Олег Шмырова, Чӑваш Ен тухтӑрӗ Татьяна Костина тата ытти медицина ӗҫченӗсем пулӑшрӗҫ. Лапароскопи мелӗпе усӑ курса ӗҫлеҫҫӗ шурӑ халатлисем. Ҫавӑнпа йывӑр ҫак тапхӑр ҫинчен аса илтерекен ҫӗвӗсем кӗске юлаҫҫӗ. Кӑткӑс операцисене чӑваш тухтӑрӗсем хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Малашне вӗсене хӑйсем тӗллӗнех тума пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.